Amuyo ka di dependent ti utok kan ti puso tayo iti maysa kan maysa? Kasapulan ti utok tayo ti supply ti oxygen kan sustansya nga ipapaay iti puso babaan ti panagbomba iti dara. No awan dagiti agay ayos a daray iti uneg ti bagi, mangrugi a madadaal dagiti selula ti utok iti sumagmamanulang a minuto. Kagitan day ti panang kontrol ti puso babaan ti utek, amang tagtaginayon iti panagpitik ti puso ken mabaliwan babaan kadagiti aktibidad, stress wenno panag-inana. Sumagmamano a sakiti mabaling nga agiddan ang mga pektar iti utek ken puso. Kaadwan na gapu ti panagayos ti dara, urat ti dara wenno kasasaad iti entero a bagi kas iti high blood pressure, stroke, heart disease, diabetes ken atherosclerosis, kasama lang ti heart ken vascular dementia. Mabalin tayo mat nga aywanan ti utek kan puso tayo baban iti panangan iti nasusustansya at taraon, panag-ehersisyo, panagturog iti nasurpito aging gasyam nga oras, panagmanihar iti stress, panangliklik kadag iti sigarilyo kan arak, kan panagbalin nga aktibo ti utak. Kadwan kadag iti asakit ti mga pektar kadag iti urat ti dara amang ikonektar iti puso kan utek, iso ano madadaal ti maysa mabalin nga agpada nga agsagaba. Ita, amuyot, barungal daw, barungadan.